Halo sahabat, sebelum menyaksikan tayangan berikut, jangan lupa untuk klik tombol subscribe dan mengaktifkan tombol lonceng, supaya nggak ketinggalan tayangan-tayangan terbaru Solusi. Karena setiap minggunya, kita akan mengupload banyak sekali video yang pastinya akan menginspirasi Anda, termasuk tayangan yang berikut. Dison ma hita, molo pe hami borhat tusan, alai pos rohanami, molo pe di pogu ni alamannami hamu marsarapan, las ma rohamuna. Songon i ma pangidoan hami tu hamu, hulahulanami saluhutna. Mulai sian bona tulangnami, parbonannami, na songon i hulahulanami saluhutna. Buka, Le. Yang masuk itu aja masuk ya. Itu aja yang masuk. Baik, Go. Kasih, tante. Kasih bunganya, kasih bunganya. Tutup. Masuk.